Víctor Rada, ¿dónde está? Deja para Jairo. ¿Dónde está Jairo? El Cuaco. La gente de Jairo el Cuaco, vamos a ver. Y lo que sabemos cantamos, ya cantamos, cantamos. Ella para la familia Churri Churri, El cuerpo va conmigo, el corazón es igual. Solamente quisiera lo que necesito. Se rompieron los planes, quise dentro soñar. Medio cuerpo va conmigo, el corazón es igual. Solamente quisiera lo que necesito. Se rompieron nuestros planes, quise dentro soñar. La mitad de mi vida que se queda. Es la mitad de mi vida que se queda. solamente la mitad, medio cuerpo de mi vida. Solo la mitad. Y me voy, aunque sea puriza. No importa, voy a migrar a otra comuna. Algo para sufrir. Yo no sé que yo me enseñe o que yo pueda volver. Me ha pasado tanto tiempo hacerle duro el corazón. Si he pagado nuestras deudas, algo para sufrir. Yo no sé que yo me enseñe o que yo pueda volver. Me ha pasado tanto tiempo hacerle duro el corazón. Es la mitad de mi cuerpo, de mis ojos. Es la mitad de mi vida que se queda. La mitad de mi vida que queda corazón. Oye, Buena goza. esto cuando marcha. Y para la gente de San Pablo, ¿dónde está la gente de San Pablo? Arriba, arriba, arriba. A la gente de Petillo. Eso. Y esa para la señora Ira Chuno. El cuerpo va conmigo, el corazón es igual. Solamente pienso y mato lo que necesito. Se rompieron los pasajes, quise dentro sobrevivir. Medio cuerpo va conmigo, el corazón y mi color. Solamente pienso y mato lo que necesito.